Selam aleyküm balacaklar. Şimdi biz oyun oynayacağımız. Nazlı ve Hatice. Bakarak kim onlardan dan güzel, dan yakşı bile. İnsan mücelerini. Ben şimdi söyleyeceğim sözleri. Onlar gerekler. Ses tutmak topu. Top sözünü ben desem. Siz gereksiniz topu almak. Mesela kulağı desem kulağını tutmak gereksiniz. Kursacı, kursacığını. Bacak, bacağını. Эл, бурунжук, топ дегенде керексиз топ алма. Ким топу биринчи алып? Ойюн казанда. Парманжаклар да дегенбиз. Башладык. Ана эле агызчык. Эле агызчык, туура. Башлайбыз. Ханым бакайм, топтоңуз. Азырсыз? Э. Бурун. Кулак. Яначыклар. Сач. Аягындаки пармачыклар. Арха. Боюн. Энди Элмазин Назлы ойнойчак. Ага, Хатиче. Элмазик, яхлашты кранда тана. Яхлашты кран. Сары топчук не ойнаңыз бизге. Ханым бака Элмазик дан атикче. Йокса Назлы тада. Белки де Элмазик баян мен белмим. Белмим, белмим. Баш азырсыңыз? Азырсыңыз? Сен да Хатиче. Ютокта Элмазик не ойнасыңлар? Сон сен. Үчтен оңай. А? Яш, Хатиче да ойнасын. Азырсыңыз? Ким бірінде ерін алачак? Элмазик, Хатиче, Назлы. Яна кекеде бірінде ер алды. Сен алмыш едің доғыр. Анам шалан бірінде ер. Башлаймыз. Азырсыңыз? Бұрынжу. Хан Элмазин бұрынжу. Янаджықлар. Хан Янаджықлар доғыр. Кулақ. Сач, курсачик, эллер, мына эллер, мына эллер. Эл парманчыклары. Кана парманчыклары элин көздөрүн. Толгуру. Аяк. Аяклар, толгуру. Катчы аяклар бүттү, кызым атасы аяклар. Мына атасы. Дибы аяклар. Сач. Сач, енді курсаджы. Бели. Курсаджы. Курсаджы. Бел. Тоқта, тоқта. Янақлар. Янақлар. Қана янақлар. Құлақлар. Көзжүклер. Янаджыклар. Сач. Бурунжук. Кулачык. Курсачык. Бел. Арха. Ханда, хана архасы. Сырты хана. Сырты. Омуз бар. Омуз, омуз. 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 Эл. Кулак. Кашлар. Көзжүклер. Сач. Топ. Элмазин, Элмазин. Билмен Элмазин. Сен бір кере бірінші ер алмадың. Ну, яхшы сана несен, ну, бек Элмазин. Айсылет. Нет, тәуле, кызым, верка, Элмазин.
Йоқ? Не болады. Біз әлмәзінен атиқ. Атиқсыңыз? Дан бір кере ойнаймыз, епіміз. Шыны қалды жек. Мен да, сен бұл тарапа тұр. Мен да ойнамын. Сен да ойнамы, Яваш ол. Назы, сен мүкчесін, Яваш жәткірін жек. Бірді қажық ерлеріндегі шыямыз. Хатиже тұра әлмәзінің еріне, әлмәзжік тұра бұл тарапа. Әлмәзжік келді. Қойамында. Йо, тікірін бені келіңіз, камера көрмейсіз. Тікірін бұл тарапа келіңіз. Әлмәзжік камера қапытасын, қызым, бұл тарапа келіңіз. Әлмәз қанда? А сен көрмей бала жықпар, сен арқамен оған тұрдың, олар көрмейлер сен. Ойнама жын, елсі әлмәз жын? Яқшы, әзірсіңіз? Бен яқпайдың олмай кеттің. Әзірсіңіз? Еп, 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 әзір. Мені бек яқын. Тұқаны өлің рәйтсіз? Бек яқын. Кім яқын тұрдың? Әлмәз татанда. Бұрын жұқ, көз жүклер, құлай жұқ, сәтшілар, баш, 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 насын сен маңлай көстегесін, баш, Хатиже, Хатиже, насын сен, Назы, яқшы сен, ұзым, Хатиже. Сен ұйқылап қалдың. Назы, тұр. Хатиже, Елмаз, бір кере. Амен, бір кере. Яш, яш, тұр. Бір кере. Тұрына көзде.